Misiangtho Stephen Pawi Ni, Mate a lian 10, a neu 17 pan 22 ciang. Ahi zongin kigingsa in om gige un. Bang hang hiam cih leh amaute in note zumah hong tun ding uh a, kikhopna inn sungah note hong sat ding uh hi. Keima hangin gamukte le kumpite mai-ah note hong kipuak ding hi. Hih bangin note in amaute le Gentile-te tungah ka teci na hi ding uh hi. Amaute in note hong mat uh ciangin note in bang genin bangci ding cih na lungkhampih kei un. Na gen ding uh thute tua hun ciangin na theih ding uh hi. Bang hang hiam cih leh thugen ding note na hi kei uh a, na Pa uh Kha Siangtho in note tungtawnin thu a gen ding ahi hi. Unau khat le unau khat a sih theih nadingun kilehhek ding uh a, pa in a tapa a sih theih nading lehhekin, tate in zong nu le pate langpangin khat le khat kilehhekin a kithatsak ding uh hi. Note in keima min hangin mi khempeuhte muhdahna na thuak ding uh hi. Ahi zongin a tawp dongin a kipte in honkhiatna a ngah ding uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.